Hello guys, kaisa music video no twiwi je viral tonglaimani, o video o tongma sakha FM bro. Omthai kuthuk kuthuk nugwi yangle duk duk yatsa yatsa. अच्छा है ना, लोहा गरम, ओए होए, लोहा गरम, अच्छा है ये सब। वाह! अच्छा है ना? तुझे इंस्टा पे देखा, मुझे लगा बॉन्सदार। कर लो अभी, किसी माँ बहन को लेके कर लो ना, क्या भाई? इतना भी नेगेटिविटी सोच मत पालो, ठीक है? Hingke tabok nailaidi bai Rumi Murasing bo tma hi sakha. Kwbangma sal romwi ang kaisa kok joto bai share khaina muchungmani, but uansukha khaya de chano hinwi nai. Haiphano tini khe tongmaliya ma khaikha. Aboni bising koyekta rwchapmung rok, kwbang kuk rwchapmung no tabuk omo hai khe nugwi tongo je, belai khe rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khainai rwchapmung rwchaplai tongo. Abo bahai khe chini society o hamya impact khlai abo, borok saimaya wngwi de swi tong abo siya, but kisa o jinis no kisa correction khai khe chanai, lyrics rok correction khai khe chanai. Tamni hwnkhe slang words wngkha kun jaga phano chaya abo na kok haino kok sai tongphuru na swi thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani jekunu jinis no khe rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago omo hai slang words bai rwchapmung rok swnamjak hwnkhe, hwnkhe abo bade bo slang words rwchapmung abo kwbangma chwrai rok tongo jeta bujiya phano wngmano a words no, phiya nini rwchapmung no khwnathokjagwi bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabwi mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mwsai stage o perform khaima rok bo nugwi bo tongo. Hinkhe abo kaisa tamjani hai feel wngo je chwrai rok, chwrai bwsa bwsa khe stage o perform khai tongo kaisa rwchapmung, ah jaga o emon emon kokthai tongo jeta khwnatokya kokthai jeta mane ekdom kok sitra kokthai rok, amo hai kokthai bai rwchapjak rwchapmung rok no chwrai chikon chikon no stage o perform khaijak nukhe mar kheno bwkha tongthokya wngo. O music video no twiwi da swkang tongma sakha, borok norok kisa nai naidi boni clip. Khulumbai kha jotono no, o video no nai tongnai ani se okra chakra, ani sak baksa tei ani slai chwrai kusu jotono no khapangni hamjakma yapharwi norokno o video lamsogo. Tini ni video hwnkhe chini Tripura o je chwng music swnamwi tonglaimani, je music kari tonglaimani, je rwchapmung rwchabwi tonglaimani, aboni bisingo no tinta point no twini ang kisa kok sana muchungmani. Hwnkhe ang borokno nasilai samani ya, eba kheba ang aro kaham hwnwi sanani thangmani ya. Kok hwnkha khe ang bo khoroksa o industry ni borok wngmani bagwi, ang bo khoroksa o rwchapmung, mwsamung, eba kheba music ni haphar ni borok wngmani bagwi ang kok kisa sanani muchungo. Tei jara music bai kwrwngjak, eba kheba music producer, eba kheba singer, lyricist, norok bo haino ani o kokno khwnai naikha hwnkhe belai belai kheno chanai, tang hwnle ang kok chaya sai tong hwnkhe norok ano chaya hinwi sai manai, chaui tongo hwnwi nai norok uansugo hwnkhe o kok bo haino belai kheno pirjak thani o abo chubajaknai. Haini bagwi ang kok chengsinai. Number one kok, chwng rwchapmung to podre pot no swnam laio, tei ang tabuk sing je sur, je suro rwchap laimani abono khe to ang san saliya, tang male chwng o modern jorao tongmani bagwi podre pot surno chwng adopt khai laio. A jaga o chwng folk dalaio, Indian classical dalaio, western dalaio, rap bo dalaio, ekta ekta rwchapmungo podre pot ragani rwchapmung, ekta ekta rwchapmungo podre pot raga rok habo. So abono ang sana thangya. Abo wngkha tabuk modern jorao bibinno chwng poristiti o tabuk emon poristiti tongo haini bagwi chwng a jaga o impact eba kheba probab wngnani a jaga o to abo it's natural. Tabuk ang sana thangmani hwnkhe tinta point ni bisingo number one, chwng je rwchapmungo chuwak eba kheba biri ba gora, beer hwnwi nai chwng je thepalaio. Abo indirectly eba kheba directly chwng rwchapmungo eba kheba rwchapmungni bisingtwi o chuwak rokno chwng promote khai tongo. Eba kheba chuwak nungnai rokno chwng promote khai tongo. Chwng amo swk se khai man hwnkhe ba chwng o drugs chanai rokno promote no khai mankha, o drugs rokno chwng promote no khai mankha. Hai diba? Aboni bagwi ang khe uansugo chini rwchapmung rogo chwng o chuwak, gora, omtwi rokno dayawi bo chwng mwsamung jat rwchapmung tagwi man ble. Chwng haino a chuwak rok hwnwi danani nang hai diba chini lyrics rogo. Aboni bagwi ang khe amo belai kheno negative kaisa point wngjago chini rwchapmung rogo chwng je lyrics o dalaimani. Tamni hwnmale a rwchapmungno chwrai khwnai jotono khwnao. Hwnkhe o chwrai chikonsa class 2 o porinai, class 1 o porinai, bophano se o a chuwak gorani gan khwnai tong hwnkhe, a beer ni gan khwnai tong hwnkhe, bo se saiman thangra sinai chuwak tamo hai irai. Bo se saiman thangranai. Haini bagwi chwng chini next generation no chwng artist rok tamo rwi kwlangna muchung. Abo nwng ang no uansuk di. Chwng amswk tola ongkhor laiyawi chini rwchapmungni lyrics rokno tei kisa standard khailai mankhe ang khe chajago. Number 2 hwnkha khe chwng rwchapmungni bisingtwi je tabuk kaisa tam sanai sak motok tongmungno chwng je display khailaimani tabuk romdi, o naithokti nono ang nugwi nai nini norom dwdwk, tam sanai norom dwdwk abo nugwi nai, sakmang nugwi nai romwi rwna muchungkha, tangwi rwna muchungkha, motom suna muchungkha, motom khopsa rwna muchungkha. Hwnkhe amorok hwnkhe belai kheno sak motok tongmung abo chwng chini culture ni borok rok aswk omo haiya do chwng je khoroksa swk bwrwi no nukha hwnkhe na wow ekdom mal gorom omo hai borok ya chwng eba khe ba khoroksa swk bwrwi naithok no nugwi nai beser twi thwnwi nai musubwi nai chwng amtwi khlainai borok ya haini bagwi chwng rwchapmung ni bisingtwi khe tangwi amtwi khe phunuk lai ba chwng chini culture as amtwi ya chwng tongmung amtwi tosa tong ya hwnkhe rwchapmung ni bisingtwi le chwng tamni bagwi omo hai khe khoroksa bwrwi no nugwi nai romwi rwna muchung kha pho tangwi rwna muchung kha pho motom suna muchung kha pho. Amtwi rokno tangwi le salainani. Emon rwchapmung rwchabwi rwchapnani bagwi phaio ani ah jagao bo haino. Ang mung to saliya. Emon rwchapmung tongo, o bwrwi nini khichlang khaknai o, chakhumura hai pho, hai pho, irai pho. Hwnkhe ah rwchapmung rokno khwnawi chini chwrai rok, chini next generation rok tamo uansuknai, tamo le borok marwknai. Next generation borok rwchapna thangkhe borok ba, o bwrwi nwng naithok sukha nwng ang bai horsa thunai de rok hinwi se borok ba rwchap paibi ani ba chwngno swrwngte swrwngte. Hai diba? Chwng tabuk borokno motom sunani, borokno yak romnani chwng rwchap lai hwnkhe, borokni generation o borok rwchap lainai, o bwrwi, ang nwng bai thuna muchung kha, nwng ang bai thunai de, ang nwng bai thwimang kha khe ani swngchar belai kheno swngchar chang thanai, hai rok hinwi rwchap lai le. Aboni bagwi chwng o manwi rokno tei kisa kasui narwkma khe chao. Chwng jara rwchapnai, musubnai, eba khe ba rwchapmung swnamnai, rwchapmung taknai, eba khe ba music swnamnai, je recording studio tongnai rok, chwng o manwi rokno kisa kasui mankha sao. Ang le kale kasu, tabuk sasak, man sasak. Je borok amo hai lyrics rok tubui nai, phainai, borok sai mano, ang o bepar rokno bulti khe sa borokno. Hoito borokni bisingo baksa borok gosio, baksa gosiya. Baksa khe ang rok ma khlai hwnwi alka studio thang khlaio. Hwnkhe number 3, number 3 wngkha tei kisa, chwng tabukni jorao item song, item song hwnwi hai sanbai rio, dara item song kaisa swnambai di. Are item song tamo chwng item song nuklaio Bollywood rogo, tam nuk chwng eko bwrwi khoroksa, ekdom gunda rokni bwskango ba gunda rokni bisingo rwchaptinai bo mwsatinai, chuwak rok khartinai, abo wngkha item song. Hwnkhe chini culture o boro item, mohai rok item to kwch kwrwi bwlai chini society o, chini culture o mohai rok kwrwi bwlai. Hwnkhe bui jara nuknai rok, phatarni borok nuknai rok khe uansukmano, o Tripura bo item omo hai culture tongo na hinwi se uansuknai. Hwnkhe chini rok kuno amo hai khe se kwrwi, amo hai manwi rokno chwng tamni bagwi le phunuknani. Because ultimately chwng je samung khlaio, je rwchapmung rwchabo, je music khlaio ba je video phunuk laio, amo chwng chini culture no no chwng phunugwi tongo. Chwng tamo chini, chwng bahai khe tong cha, chwng bahai khe kan, amo rok no chwng phunugwi tongo. Haini bagwi a manwi rok chwng je ko tamsi hin, item song hinwi khailaio. Ang khe amo ekdom obastob wngjago. Chini rok kuno item hinwi kwswi kwrwi. Amo hai rwchapmung chini thani o kwrwi, omo hai culture chini thani kwrwi. Haini bagwi amo hai item song rok swnamya hwnkhe no chao. Ba omo hai mwsamung, ba omo hai jat khainani no hwnkhe abono ko item jat khe khlaiyawi o video khainai rok bo haino item jat khe khaiyawi alka khe khaimano hai se. Jate chini living style, chwng tongmani chamani amo bai gwdalnai jat, abo bai milinai jat. Jeta chwng khwse khlaiya, jeta chwng wng wngya amo hai manwi rokno jate phunukjakya twi. Hwnkhe ang o manwi kwthamno twinaino tini kok sanani phaimani, norok baksa ano chajaknai, baksa chajakya wngnai. Phiyaba omo chini society ni bagwi bwswk kaham ba bwswk hamya norokno uansuk naidi. Omo wngkha ani view, ani point of view ang chajakya. Chwng khoroksa artist, eba khe nwng khoroksa singer, nwng khoroksa lyricist, nwng society no tamo rwna muchung, abo nwng angno uansuk laiano. Just for the YouTube ni views ni bagwi, YouTube o omo hai se demand tongo, omo hai se views wngo, ba swngcharni borok rok ba tabuk joto jaga o no omo hai mwsamung se cholio, omo hai gan se cholio, omo hai khe se teibo mwsalaio hwnwi nai tongthokjakyawi. Chwng tei kisa positively uansuk laiano, tangmale chwng jotono omo hai wng tongkha, ani gan joto jaga tamjak hwnkhe ang aswk bai khusi. Ang ani video 10 million views eba 5 million views hwnkhe ang ah jaga no khusi. Tangmale a views no nai se chwng tabuk kha kosomwi tong lai sio. Abo bai je bwswk society kaham wng, hamya tong, hamya wng, abono tini chwng uansuk lai liya. Aswkno tini ni kok, next video rogo chini o industry ni tabuk romdi chwng orchestra hinwi khailaio ba kwbangma program khailaio. Aborokno twibo ang kok sawano. Hwnkhe tini ni bagwi hwnkhe no o point tinta no norok chajak hwnkhe share khaidi, chajakya hwnkhe ano comment o norok jesa kutuma muchungo kutukdi. Belai kheno hambai.